Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi, mina msumesha wakati ushongo, wanakazi urakaribisha kwa pare, na kwa simba zikoni, watu, amkaisha isi kwa tafutiani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Kwezi فخامة الرئيس الإمام Azali Assoumani, kwezi mtumishi mtukufu, kwezi madhwamana wa mbali na mbali, mwadungamana na rais wa idaula mwadja mwashisa sha Ndzuwani, namba rotukulu wa salamu amani. Kwezi mtukufu, Ewa, shaifa sirisi hiyo. Anja huona. Shanja tumenya image. Ndzuwani kaya mtru, mtru kaya isa na mtru. Ewa, oke waho. Na wasirita rais ya marangina amba le 14 janvier. Wasirongowa, وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Risirenge ahadi yo kwezi mtukufu. Amba nanika pva wantru wafanya 60%, wasisema le 100% le tambisho wasalia wali. Wasisitisimia kwezi mtukufu. Wandzuwani makandida pia soshovani, warengwe ha utukufu, watule mayi mengi, hata wabalile hanyo wazijue walakuwa, be wahila pvale wajome watukuziwa. Ike ambaye para 17 heures kwezi mtukufu, rihwile ruhambiye amba rufereshea, kisa rufereshea. Kwezi watukufu, idjiri mana haiba, shukran, mana wela organize tongweni. Kwezi, pvanu isukaribisha, harumwa shisiwa shaho, uwambe amba pvanu wahaho, ulale tranquille, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Monsieur le Président, il me semble, Ndzuwani, Ah, yo baraka. Yo baraka. Swahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Ndzuwani, fanya zalingana nami. Leo tsi ndo handa, au tsi ndo mwiso. Adjoka na mbuo za sana za sati na kamwa benzi. Na zo udja zikenge mahani zate. وللآخرة خير لك من الأولى. Wake nyanu mazara leo, hali wandru wado tengwe wa Zangazidja na Mwali wale nda Ndzuwani. Mahudu wado tengwe wa Zanzibar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azali waye!